Hmaisa ti vek ih caan ṭha sunglawi zet in petu kan Pathian hmin thangṭhat in ko seh. Tuisun caan ah, tui caan ah kha lungawi zet ih kan kohhran Thuthang ṭha ṭeu ih ṭuanvo neitu pawl in duhsaknak zarah vek ih Pathian thu thangṭha sim thei ding ih lam in hruai ruang khalah siseh, an parah tampi lungawinak ka nei ti kha hmaisa ah sim ka duh. Ih tui caan ih kan ruahkhawm ding ih ka duhmi cu Thukham Hlun ihsin Sansiarnak uk hnihnak bung 7 cang 14 a lar em em mi kan Baibal sin siarnak ka rak nei ta ding. A hmaisa ah, ka hmin ih kawhmi ka mi pawl cun hnuaidor in thla an cam ih ka mithmai hawl in an lamzin sual ihsin an kirsal a si ahcun van ihsin ka ngaithla ding ih an sualnak ka ngaidam ding. Cuticun an ram ka tidam ding a si. Kan catlang siarmi tlunah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Thlacamnak ka rak nei ta ding. Duhdawtnak khat cungnung bik Bawipa kan Pathian, tuisun caan ah nang in lam in hruai ih Bawipa hi tui caan khalah siseh, Bawipa na thu thangṭha ka phuang leh sal ding, nang in in hmang awla Bawipa cu lawng si lo ngaitu zate nunnak khalah siseh, Bawipa nangmah lo duh sinnak, nangmah lo ngainat sinnak ih Bawipa a si theinak dingah tuisun ih tui caan ih hi na thu ka sim dingmi parah nang in a thar in thluasuahnak peksak leh hram aw tiin rundamtu Jesuh Khrih hmin thlacam Bawipa Pathian. Amen. Himi thu hi tampi an rak sim rero zo ih a taktak ahcun hihi Solomon in biakinn Jerusalem temple a hlan ṭheh hnu ih Pathian a hnen ih a lar awknak a ṭongkam a si ih a bikin cang 12nak ihsin kan siar a si le kan hmu ding ih, hi bung 6nak lam ihsin kan siar thlak hi cun an hlan dan pawl kha nasa tak kan hmu ih cumi an hlan ṭheh hnuah kum rei nawn hnuah, a kum lai a rei men ding tiah mi tampi in an ti ih cumi hnuah hi tui ka timi a langnak hi Pathian ih ṭongkam hi Solomon hnenah zan ah mang bangin rung langin a camnak kha a si. Ih mi tampi in himi hi kan la sual ṭheu ih ram hrangah kan ti ih, asinain himi hi ram hrang dingah cun si cu a zum um lo ih ziangah ti si le hi cu Israel mi pawl hrang hrimhrim ih Pathian ih a tuahsakmi a si vekin kannih hrangah cun a si lo ti zong ih la tla an um. Asinain tuisun caan ah, tui caan ah sim ka duhmi cu ziang si ti si le himi hmang ihsin kan zaten maw zumtu hi tawk ih a timi vekin ziang si, ka hmin ih kawhmi ka mi pawl a ti vekin kannih thukham thar pawl khal hi Pathian a mi thotho kan si ruangah kannih hrang khalah a si thei ve thotho. A taktak ahcun himi a sim lai ahcun Pathian in Israel mi pawl hrangah a sim ko nain kan hrang khalah tuisun, tui caan ah thazaang laknak in kan nei ve thei thotho ti kha hmaisa rel ka duh. Ih tuisun ih, tui caan ih ka sim dingmi thutlangpi cu ziang si ti si le zumtu nun ṭhangphawknak asilole ṭhangharhnak dawnkhamtu pawl ti kha si ding ih himi ah ziang ka ti ding, a negative zawng in ka rak sim ding ruangah kan nunnak ah piangthar hnu kan si le ve tein voi tampi caan ah a phunphun maw dawnkhamtu a um ih cumi khalah ziang si, kan Khristian nun ṭhang thei lo dingin maw, asilole kan nun ah ṭhangphawk theinak, ṭhangphawknak um lo ding khawp ih voi tampi kan nun ah dawnkhamtu a um ih ka sermon tumtahmi cu ziang a si ti si le himi hmang ihsin kan nunnak ah check aw fel in hi dawnkhamtu pawl cu hrial tahratin kan nunnak ah kanmah bulpak nun ah hin ziang si, ṭhangphawknak, ṭhangharh awknak hi um ve seh ti hi tui caan ih ka sermon tumtahmi a si. Ih himi ah hi American ram tla thuanthu kan zoh tikah 1708 hrawngah ziang si ti si le nasa takin ṭhangphawknak hi a rak thleng ve ih cucu ziang ruangah a si ti si le hi ṭhangphawknak hi a pungtin ih a formula cu um lo nain sihmanhsehla tuisun ih, tui caan ih hi ka sim dingmi pawl kan nunnak ih a um a si ahcun ṭhangphawknak cu a um lo hrimhrim ding tiah a hmaisa ah thuhmaihruai phun in rel ka duh. Ziangahtile Pathian lungawiternak hmun ah hin hi ṭhangphawknak asilole ṭhangharhnak hi a rak thleng. Ih tuisun caan ah nangmah tein tla na ruat men thei. Ziang ruangah cu kan nunnak ah ṭhangphawknak hi a thlen thei lo ṭheu tiah na rak ruat men thei. Hi ralbuainak ruangah maw, asilole a phunphun neinganyi ruangah maw kan ram ah na ti ve men thei. Cucu a si, tam zet tla cu a sai men thei, asinain a si bik kher lo ding tiah tui caan ah sim ka duh. I hitawk ih ka rak hmuh, kan rak siarmi vekin kan rak feh mai ding ih, ka hmin ih kawhmi ka mi pawl cun hnuaidor ih thla an cam a ti tikah, hitah ka mi pawl a ti tikah, hihi ziang si ti sila piangtharmi, tuisun ih ka sim, tui caan ih ka sim dingmi cu piangthar pawl hrangah a si a bikin. I cuih ruangah tui caan ah na piangthar hrih lo, Pathian rundamnak na co hrih lo asile, na tlai hrih cuang lo. Jesuh Khrih in a lo duhdawt ih, nang le kei hrangah kan ai ah in thihsak a si. Cucu, cumi lawng in si, hi, ziang si, ka mi pawl, Pathian ih mi si thei ding cun cucu lawng a si. Cuih a thihnak le a thawhsalnak kan zumnak lawng in si. Hi rundamnak, a fa a si lo le a mi kan si theinak cu. Tuizan caan, tuisun caan ah, tui caan ah hin, co hrih lo tla kan rak um men thei. Pathian mi tla kan rak si hrih lo men thei. Kan si lo a si ahcun hi tui ka simmi hi na hrangah a lak men a si ding. Cuih ruangah zamrang in amah rak pan hram aw, amah Pathian rak pan hram awla a mi si dingah tuisun caan, tui caan ah ka lo ko duh ve a si. Tui caan ah ka lo sawm duh ve a si. A mi si dingah. I hitawk ah kan rak hmuh vekin ka hmin ih kawhmi ka mi pawl cun hnuaidor ih thla an cam tikah a ti ruangah, ziang si a hmaisa bik ih nun ṭhangphawknak ih dawnkhamtu cu a si ti si le cu, ziang si hnuaidor lonak. Hitawk ih kan rak hmuh vekin ziang si hnuaidor lonak ka rak sim zo vekin negative zawng hlir in ka feh ding ruangah lo zawng in maw a si lo zawng in, cu ruangah hnuaidornak a ti. Aw, a va thupi lawmmam em hi hnuaidornak hi. Voi tampi caan ahcun kan hnuaidor lonak ruangah hin ziang si ti si le, hnuaidor lonak cu ziang so a si le, hngalpuarthaunak hi si mai. Kan Baibal sung kan rak siar tikah hngalpuarthaunak hi Pathian in a hua lo lutuk ih, hi Thufim bung 6 cang 16, 19 tiang kan rak siar tikah ziang ti, Jehovah in hi thil paruk hi a hua a si, pasarih a hrangah fihnung an si, a puarthaumi mithmai ti a ti, a puarthaumi hngalpuarthaunak hi Pathian ih ral a si. Hi hngalpuarthaunak kan neih sungah hin cun kan nunnak ah hin ṭhangphawknak hi cu a um lo hrimhrim ding tiah a si. Ziangahtile mitute ka rak sim zo. Hi ṭhangphawknak kan timi cu Pathian ih duhnak parah a ṭhum aw ih Pathian ih lungawiternak hmun ah hin ṭhangphawknak hi a thleng ṭheu a si. Curuangah hi hngalpuarthaunak kan neih ahcun culo khal, kan nunnak ah Pathian a lung a awi dah a zik lo. Ziangahtile Pathian in a hua, Pathian in a fihmi a si. Curuangah tuisun caan ah, tui caan ah unau kan ruat leh sal kei. Kan nunnak ah hi hngalnak hi, hngalpuarthaunak hi a rak um ve pang maw? Hnuaidor lonak hi a rak um ve pang maw? A um a si ahcun ziangtik hmanah hi Pathian ih ṭhangharhnak maw, ṭhangharhnak, zumtu ṭhangharhnak timi hi kan parah hin a thleng dah zik lo a si. Thufim sung thotho ah bung 11 cang 2nak ah ziang a ti, hngalnak a rat tikah ningzaknak a ra, asinain mi tangdor pawl hnenah cun fimnak a um a si, tiah a ti. Cu lawng si lo, hi Rehoboam nunnak khalah kan hmu thei, himi cabu sung thotho ah, Sansiarnak uk hnihnak sung thotho ah bung 12 cang 12nak khalah ziang a ti, Rehoboam a phah niam awk tikah a ti, Jehovah ih thinlingnak cu a hnen ihsin a ṭhawn hlo, tiah a ti. Curuangah unau tuisun caan ah, tui caan ah kan ruat kei uh, hi kannih kan nunnak hi hngalpuarthaunak a um sungah hin cun, asilole hnuaidornak a um lo a si ahcun, ziangtik hmanah Pathian ih ṭhangharhnak hi kan parah a thleng dah lo ding a si. Rehoboam nunnak khalah siseh, cun Hezekiah nunnak khalah siseh, an hnuaidor tikah ziang si, Pathian thinhengnak daitertu cu ziang si, hnuaidornak si. Curuangah hi hngalpuarthaunak kan neih sungah hin cun kan nunnak ah hin a um hrimhrim lo ding. Curuangah si Pathian in hitawkah Israel mi pawl hnen ih thu a rak kamnak khalah ziang a ti, ka hmin ih kawhmi ka mi pawl cun hnuaidor ih, a ti. Hnuaidornak hin ziang si, hi zumtu tuahmawinak khal a si, zumtu ih nitin ih kan hruk dingmi khal a si. Cun thukham thar lamah ziangtin Peter cakuat khalah kan hmu thei ti a si le ka rak siar ding. Pathian in mi puarthau pawl a dokalh a si nain, ziang a ti, mi tangdor pawl hnenah a zaangfahnak a pek, tiah a ti. Jeim bung 4 cang 6 cun Peter khalah a um, Jeim bung 4 cang 10nak siseh, kuatkhat Peter bung 5 cang 6nak ah, Bawipa ih mithmuh ah hnuaidor uhla, cule anih in a lo khaisang ding, tiah a ti. Aw zumtu, tui caan ah khan ruat kei uh, ziang ruangah kan nunnak ah hi ṭhangharhnak a um thei lo ti a si le, hngalhnak ruangah a si. Cu ruangah hi hngalhnak cu hnawl tahratin hnuaidor tein amah Pathian hi kan naih kei uh ti kha a hmaisa bik ah ka rak sim duh. A pahnihnak ah ziang si a ti a si le, ziang ruangah so kan nunnak ah hi ṭhangharhnak, ṭhangphawknak hi a um lo ṭheu ti a si le cu, thla kan cam lonak ruangah a si. Tawkah a rak sim le, ziang a ti, hnuaidor ih thla an cam ih, hnuaidor in thla an cam ih, tiah a rak ti. Hnuaidor ih thla an cam tikah a ti. Ih thlacam lonak hin ziang so a ti duh a ti si le, Pathian ka ṭul lo, Pathian hi ka ṭul lo a si ti thawn hin a bang aw. Asinain Jesuh in ziang a ti, John bung 15 cang 5nak ah, ziangahtile keimah tel loin zianghman nan ti thei lo ti. Aw, Pathian ka ṭul lo na ti zet hmanah Pathian tel lo cun zumtu pakhat na si ahcun zianghman tuah theimi kan nei lo, zianghman ti thei taktakmi kan nei lo si. Cu ruangah, ziang ruangah so kan nunnak ah ṭhangphawknak um lo ti a si le, thla kan cam lo ruangah a si. Thla kan cam ding zat thla kan cam lo ruangah a si. Cu ruangah, ziang a ti, hi Samuel bung, kuatkhat Samuel bung, tiah Samuel uk khatnak bung 12 cang 23nak lamah cun ziang a ti, thlacam lo hi sual a si, tiah Samuel in a rak ti, a rak ti a si. Cu ruangah unau tuisun caan ah kan ruat kei uh, tui caan ah kan ruat kei uh. Ziang ruangah so kan nunnak ah hi ṭhangharhnak a um lo, thla kan cam lo pi, kan thlacam ziang si, thla kan cam lo cun ziang thawn a bang aw ti si le, kan nunnak ah a ro ih, maw, kan nunnak a ro ih Pathian khal kan hal a khawm paih lonak khal a cang ṭheu a si. Cu ruang kan nunnak ah ṭhangharh awknak, ṭhangphawk awknak timi hi a um dah lo a si. Tuisun caan, tui caan ah kan ruat kei uh unau. Pathian in hinah Israel mi pawl kum tampi a liam ciami hnenah thu a rak kammi. Tuisun caan ah, tui caan ah nang le kei hrang khalah a si thotho a si. Na hrang ka hrang khalah a si thotho a si. Hi thlacamnak tiah, hi ziang ruangah so hi Charles Spurgeon tiah, British ih leitlun ih ziang si, thuthang ṭha sim thiam bik ti ih an rak timi pa Charles Spurgeon khal in ziang a ti. Anih tla hi cu a hrangah hin mi 100 in Sunday maw, voikhat colh ni sermon dingah minung 100 in a hrangah thla an camsak ringring a si. Ziangtin so cu vek cun ṭhangphawknak an ram ah a thlen lo ke? Ziangtin so an kawhhran ah ṭhangphawknak a thlen lo ke? Unau, tuisun caan ah kan, tui caan ah kan ruat kei uh. Hi kan ram harsatnak ruangah maw ṭhangphawknak na nun ih thleng thei lo? A si lo ding. Cu ai in ziang si, thla kan cam lo ruangah a si. Mitute ka rak sim zomi American ram khalah a si. 1770 le ti hrawngah an ram ah tui kan ram ih thleng vek nasa takin ziang si, Piduinsit a rak um ve. Cumi lai caan khalah, cumi hnu kum rei lo te ah 1900, sorry, 1790 le ti hrawngah maw, voi hnihnak ṭhangharhnak a thleng a si. Cucu ziang ruangah Pathian hnenah an ko a si. Pathian an ko a si. Thlacamnak thawn Pathian an naih tikah Pathian khal in an hnenah nasa takin ṭhangharhnak, ṭhangphawknak timi hi a rak thleng a si. Cu ruangah unau, tuisun caan ah, tui caan ah kan ruat kei uh, ziang ruangah kan nunnak ah hi ṭhangharhnak hi a thleng lo ṭheu ti si le, thla kan cam tawk lo ruangah a si. Ziang ruangah so midang hrangte thla kan cam thei lo, mai hrang hman cam thei lo cun ziangtin so mi hrangah kan cam thei ding ih, cu ruangah tuisun ah, tui caan ah kan ruat kei uh. A hmaisa bik ah ziang ruangah so kan nunnak ah ṭhangphawknak hi, ṭhangharhnak hi a thlen lo ṭheu? Zumtu nun ah, zumtu ti ve si, ziangah so kan nunnak hi a thlen thei lo? Pakhatnak cu kan hnuaidor lonak ruangah a si. A pahnihnak cu ziang ruangah ti si le, thla kan cam lonak ruangah a si. A pathumnak ah ziangah si ti si le, Pathian hi thupi bik ah kan ret lo. Ka rak siar pe ding. Ka hmin ih kawhmi ka mi pawl cun hnuaidor ih thla an cam ih ka mithmai an hawl in a lamzin sual ihsin an kir sal. Hitawkah ziang si kan hmu thei ti si le, Pathian mithmai hawl si. Pathian mithmai hawl timi cu ziang so a ti duh si le, Pathian hi a pakhatnak ih ret si. Pathian hi ziangtin kim ah ret a si. Maw, ziangtin kim tlun ih ret thei nun hi a si. Voi tampi caan ah kan nunnak hin ziang so luah khat ṭheu? Hi kan ram buainak in maw luah khat? Asilole kan sauan ni ih in so luah khat ṭheu? Pathian in hitawkah Israel pawl hrang i, hi ṭhangharhnak ding hrang i, ziang si a rak simmi cu ziang a ti. Ka mithmai in hawl tikah a ti. Aw, a va thupi lawmam ve. Hi Pathian mithmai hawl hi Sam cangantu khal in ziang a ti. Sam 105, 3 le 4nak ah, cang 3 le cang 4nak ah, a hmin thianghlim tluangkhawmpi uh, Jehovah hawltu pawl i thinlung cu lungawi aipuangnak um seh. Jehovah le a cahnak cu hawl uh, a mithmai hawl camcin uh. Pathian mithmai hi tuisun hrang hawl ding lawng a si lo. Thaisun khal nitin i kan hawl ringring dingmi hi a si. Unau, tuisun caan ah, tui caan ah kan ruat tlang kei uh. Hi ziang ruangah kan nunnak ah hi ṭhangharhnak, ṭhangphawknak a thleng lo ti a si le, Pathian hi thupi bik ah kan ret lo. Pathian ai in kan innsang maw na ret, ka ret a si ahcun, hi ṭhangharhnak hi cu na bulpak nun ah siseh, na kohhran ah siseh, a thleng dah lo dingmi a si. Cu ruangah tui caan ah kan ruat tlang kei uh, ziang ruangah so Pathian hi thupi bik i kan ret thei lo. Ziang ruangah so kan Pathian hi a laimur i le kan ret thei lo. Ziangin so in dawnkhamtu bik? Thil pakhatnak i kan retmi cu ziangtik lai caan khalah kan ruat i, kan ngai thupi i, a caan khal kan pe tam bik a si. Cui ruangah tuini ah, tui caan ah hin kan ruat kei uh. Hi Pathian hi thupi bik ah kan ret kei uh. Pathian a naihtu cun Jem bung 5nak sunglam khalah kan rak siar. Pathian cu naih uhla a lo naih ve ding a ti. Cui ruangah ziang si kannih in kan va naih hmaisat a ṭul maw? Kan naih hmaisat a ṭul. A mithmai hawl i nitin i kan nun hi kan hman ringring ding hi a thupi a si. Cui kan hman thei lawngah ziang a cang ding, kan nunnak ah hin nasa tak ṭhangharhnak, ṭhangphawknak a thleng ding ti kha a pathumnak si. Ziang ruangah zumtu ṭhangharhnak, ṭhangphawknak a thleng lo? Pakhatnak ah hngalpuarthaunak, hnuaidor lonak ruangah a si. A pahnihnak cu ziang ruangah? Thlacam lonak ruangah a si. A pathumnak cu ziang ruangah? Pathian hi thupi bik ah kan ret lo. Jesuh in ziang a ti, Matthai bung 6 cang 33nak ah, cu hnakin Pathian uknak le a dingfelnak kha hawl hmaisa sawn uh a ti. A dang kha hawl hlah a ti lo, hawl hmaisa sawn uh. Pathian hi kan thupiter kei uh. Pathian hi a hmaisa bik ah kan ret kei uh. Pathian hi kan nunnak ah lal bik seh. Cuti lawnglawng ah hi ṭhangharhnak, ṭhangphawknak hi kan nunnak ah a thleng ding a si ti kha pathumnak ah sim ka duh. Cun ziang a ti? Kan hawl i a lamzin sual ihsin kan kir sal a si ahcun van ihsin ka ngaithla. Aw, hinah a rak rel lehmi cu ziang a si ti si le, hitin ka rak tuah. A palitnak ahcun ziang ruangah cu kan nunnak a thleng, ṭhangharhnak a thleng lo ti a si le cu Pathian thu vekin kan nung lo ruangah a si. Pathian thu hi kan thupi bik lo ruangah a si. Ziangtin kan nung ṭheu ti si le, kanmai duh dan le kanmai ruah dan in kan nung i, cui kanmai ruah dan le kan duh dan i kan nun tikah sual khal hi sual vekin kan hmu nawn lo ve. Sual, mitute ka rak simmi, a tlunlam i sual maw, puarthaunak ti vek kan Bible i a rak simmi, puar, ziang si, hngalnak, cun thlacam lonak ti vek tla hi sual ah kan hmu nawn lo. A menmen vek ah kan hmu. Cui nun cun ziang so in rak thlenpi ti a si le, kan nunnak ah hin ṭhangphawk lonak a rak thlen a si. Cui ruangah unau, tui caan ah kan ruat kei uh. Hi Pathian thu vekin kan nung kei uh. Pathian thu in sual a timi cu sual ti ve theinak nun hi kan nei kei uh. Cui sual ti kan theih lawnglawng ah ziangtin kan nunnak ah a um ding ti si le, sual ihsin kir duhnak, sual ihsin sir duhnak thinlung kan nei ding i, cutin kan neih lawngah ziang a ti, Pathian in hinah thu a pekmi cu, thu a kammi cu ziang a ti, van ihsin ka ngaithla ding i, an sualnak ka ngaidam ding i, cuticun an ram ka tidam ding, tiah a ti. Tulai kan san kan zoh tikah san tiluan in in neh lituk, sual khal hi sual vek kan hmu nawn lo i, sual tla hi kan hmu mawi i, sual tla hi a kasa vek ah kan neih vivo thlang, cui dinhmun ah unau kan ding a si. Cui ruangah hi Pathian thu vek i kan thupit a si ahcun sual khal hi sual vekin kan hmu thei ding i, cun cui kan hmuh theinak cun sual ihsin in hlatter ding i, sual ihsin kir duhnak, Pathian naih duhnak in neihter ding a si. I kan Bible i kan hmuhmi Jonah khal kha, Prophet Jonah khal ziang a si ti si le, Nineveh hnen i thuthang ṭha va sim tikah ziang a ti. Hi Nineveh khua pawl in an rak cohlan tikah an nunnak ah ziang si, sual sirnak maw, sual sirnak, sual sirnak an neih le ve tein hi an, ziang si, an ram ah Pathian thinhengnak khal a kiam i, cutin Pathian i, ziang si, ṭhangphawknak khal nasa takin khai Nineveh a thlen bangin tui caan khal ah siseh, hi kan sualnak ihsin kan kir kei uh. Mitute ka rak sim zo, hi sualnak hi voi tampi ah Thlacam lo tla hi sual ah kan ngai nawn lo. Cun, ziang si, hngal tla hi sual ah kan ngai lo. Asinain Pathian mithmuh ah rak ten um za zet a si. Minung ih kan hmuh dan hin le kan khuaruah dan in kan nun tikah a thu hi kan ngai thupi nawn lo ih a thu vekin nun hi kan tum nawn lo a si. Cumi cun ziang si a rah suah ti si le kan nunnak ah ṭhangphawknak timi hi a thleng dah lo. Pathian in thil dang thawi ṭhangphawknak hi a tum lo. Pathian in ṭhangphawknak a tummi cu a thu thawn a si. Ezra le Nehemiah san lai caan khalah siseh, Pathian in ṭhangphawknak a thlen ih cuih ṭhangphawknak cu nasa tak ih thu an sim ruangah a si. Mi tute ka rak sim zomi American ram khal ih ṭhangphawknak thlentu cu Thuthang ṭha simtu pawl in rinum zetin a thu an phuannak lawngin hi ṭhangphawknak hi a thleng a si. Curuangah tuini, tui caan ah hin kan ruat sal kei uh. Hi Pathian thu hi teh thupi ah kan ruat maw? Nangmah bulpak nun ah thupi in na ruat maw? Asilole nang kan kawhhran in teh, na innsang in teh, Pathian ih thu zirh dan vekin kan nung maw timi kha kan ruat aw kei uh. Hi pawl tuisun, tui caan ih ka rak simmi, hi hngalpuarthaunak pawl hi kan nunnak ih a um sungah cun hngalpuarthaunak siseh, thlacam lonak siseh, Pathian thupi bik ih ret lonak siseh, a thu vekin nun lonak hin ziang si a hring ti a si le nun ṭhangphawk lonak a si. Tui caan ah nun ṭhangphawk na duh maw? Hi pawl hmuahhmuah hi hnawl aw, a formula a um lo. Asinain hi pawl a um sungah hin cun ziangtik hmanah nangmah bulpak nun ah siseh, na innsang nun ah siseh, ṭhangphawknak hi a um lo hrimhrim ding ti hi tui caan ih ka sim theimi si aw sehla, a thar in Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.